Экономика салаларында бірғатар өсім байқалады. Бұл 11 айдың қорытындысы бойынша өнеркәсіп 7.3%-ға, көлік саласы 4.8%, ауыл шаруашылығы 2.3%-ға артқан. Ал тау-кен мен карьер қазу өндірісінде 9.6% өсім байқалады. Мұнда мұнай 10.9%, көмір мен лигнит 7.3%-ға көп өндірілген. Тағы ауыл шаруашылығы тауарларының жалпы өсімі 2.3%-ға жетті. Оған мал шаруашылығы өнімдерінің артуы себеп.